Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Ad-darsus sadis wa thalathun, pelajaran ke-36 fil istighfari, tentang istighfar. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Barang siapa berbuat su'an, kejahatan, seperti mencuri atau berzina, au yadhlim nafsahu, atau dia menzalimi akan dirinya dengan maksiat-maksiat lain, berdusta, khianat, macam-macam Thumma yastaghfirillaha, kemudian dia minta ampun akan Allah. Ujub-ujub minta ampun. Minta ampun diiringi dengan tobat. Jadi napa-napa syarat tobat. Kalau dosa itu berhubungan dengan Allah aja, baampih dari dosa, mencita-cita kada hendak menggawi lagi, menyesal. Bila takait lawan makhluk, minta ridha, minta halal. Nah, bila kayak itu, yajidillaha ghafurar rahima, pasti mendapati dia akan Allah ghafurar rahima. Ghafur, maha pengampun, rahima, maha penyayang. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walladzi nafsi biyadihi, demi Tuhan yang jiwaku di kekuasaannya. Laulam tudnibu, jikalau tidak berdosa kalian, la dhahaballahu ta'ala bikum, pasti menghilangkan Allah bikum dengan kalian. Seandainya manusia ni kadadanya menggawi dosa, Allah matiakan berataan manusia ni. Ya Allah Ta'ala kada terpakai ngaranku nang maha pengampun ni, kada terpakai nang ngaranku maha pemaaf, kada terpakai ngaranku nang maha penyayang. Jadi ya Allah Ta'ala baik matiakan. Nah, ini satu isyarat bahwa masalah kita berbuat dosa, masalah kita maksiat wajar, karena memang kita ini berisi nafsu. Allah Ta'ala aja lawan hamba kayak itu, apalagi seharusnya hamba dengan hamba. Hamba dengan hamba, ketika kawan kita atau santri kita melanggar satu kesalahan, masa kita kada kau memaafkan? Dan karena itu di pesantren ini banyak benar sudah kelonggaran-kelonggaran. Nang rancak melanggar dimaafi terus. Akhirnya bila sholat diampih itu memang sudah kaliwat batas dan gurunya kada tahan lagi. Beberapa kali melanggar sudah kita maafi terus. Sampai menurut peraturan harus diampihi, kita maafi. Harus diampihi, kita maafi. Karena Allah Ta'ala aja maha pemaaf lawan hamba. Kita kada kawalah. Akhirnya karena sudah berulang-ulang, dan berulang itu bukan sekali dua kali, lebih dari itu. Lebih dari itu kada tahan lagi itu soal diampih itu. Tapi kita bila santri itu diampih, kita mendoakannya. Mudahan, artinya mungkin di sini bukan tempat foto inya, mungkin di Bungin ini bukan rezeki inya mendapatkan ilmu,
Mudah-mudahan di lain ada itu. Ini ilmu tu rezeki ilmu tu rezeki batin. Kalau duit, harta rezeki zahir. Nah, bisa aja di sini gak ada rezekinya, nah mudahan di tempat lain, di pesantren lain ada rezekinya. Tapi kita bila ada aja kuitan santri itu datang ke anu kita, asal datang. Nah, kita pesan nih, jangan ampih mengaji. Kamana kayaknya disekolahkan. Penting jangan ampih mengaji, kasihan inya. Apalagi masih kakanakan, kayak buah nikam nih. Nah. Masih peribahasanya ada masa depan nang kau diharapkan. Kalau kami nang sudah tua, nang umur 40 ke atas dia sudah bersiap aja lagi secara zahirnya tuh. Mengamalkan ilmu nang ada, menyebarkan ilmu, mengajarkan ilmu nang ada, sambil menyiapkan diri. Karena dia sudah 40 ke atas, ibaratnya sudah nang anu aja lagi, besi siap aja lagi. Membuah nikam masih anum, nah 60 anum inilah bujur-bujur mengaji aja. Beramal tuh bila ada amalan di kitab di mana di ikam belajar ada amalakan sekali barang niat melepaskan tuntutan ilmu. Lawan niat yang kedua sekira di hari kiamat dimasukkan dalam golongan orang yang mengamalkan ilmu itu tadi. Tapi tetap ikam amalan itu ada nang rutin. Nah, amalan yang dirutinakan itu apa? Nang dijulungi paguruan. Nang guru menyuruh merutinakan ini tuh aja dirutinakan. Jadi seandainya kita nih kada sindusaan, pasti Allah akan menghilangkan dengan kita. Allah matiakan kita berataan. Ya Allah Ta'ala ada terpakai ini ngaran kunang maha pengampun. Walaja'a dan niscaya ja'a mendatangkan Allah biqaumin dengan kaum yang hanyar, dengan kaum yang lain. Biqaumin itu dengan kaum yang lain. Yudnibun, mereka berbuat dosa. Fayastaghfirunallaha ta'ala, maka meminta ampun mereka akan Allah. Fayaghfiru lahum, maka maampunilah Allah bagi mereka. Han Allah katujuan ka itu lawan hamba. Si hamba nang manggawi dosa tapi istighfar. Kayaknya tak gawi dosa pulang, minta ampun, tobat. Jadi tak pakai ngaran Tuhan Maha Pengampun tadi, Maha Penyayang, Maha Pemaaf. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam sayyidul istighfari, penghulu atau pemimpin istighfar, ayyaqulal abdu, bahwa berkata hamba. Ini baik dibaca besukan sekali kah, 2 kali kah, 3 kali. Baik juga dibaca malam sekali atau 2 kali, 3 kali. Dan siapa membaca besukan mati di siang hari surga. Siapa membaca malam, siapa membaca habis maghrib misalnya sore, mati di tengah malam, di malam hari itu surga. Karena ini amalan dari Nabi. Allahumma anta rabbi, ya Allah engkaulah Tuhanku. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali engkau. Khalaqtani, engkau ciptakan aku. Wa ana abduka, dan aku abduka adalah hamba engkau.
Wa ana ala ahdika, dan aku atas perjanjian dengan engkau. Sebagai hamba kita terikat janji lawan Allah, bahwa kita hanya menyembah Allah, bahwa kita hanya menuhankan Allah, kada menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Ketika di alam roh, Tuhan berkata lawan roh-roh kita berataan, alastu birabbikum, bukankah aku Tuhan kalian? Barataan kita, barataan makhluk nang ada ni berkata, bala inggih pian Tuhan kami. Kita nang ada ingat, kita berjanji sudah nak, kita ni berjanji manuhanakan Allah Ta'ala aja di alam roh, tapi kita ada ingat berapa puluh ribu tahun di alam roh, Pak. Tahun bulan kita ni berataan. Napa ya? Nang ingat tuh bubuhan Nabi dan segelintir para wali. Para wali aja kada berataan nang ingat tuh. Kalau bubuhan Nabi ingat berataan karena mereka kan orang-orang pilihan Tuhan. Karena itu masalah manuhanakan Tuhan itu bubuhan Nabi itu disuruh fadzakir, ingatakan manusia tuh tentang ketuhanan Allah, bahwa mereka pernah berjanji hanya menuhanakan Allah. Fadzakir, ingatakan. Fa inna dzikra, maka bahwasanya memberi peringatan, mengingatakan itu tamfaul mukminin, bermanfaat, memberi manfaat akan orang beriman. Jadi juga bukan memadahkan nang perkara baru, tapi mengingatkan perjanjian kita bahari itu. Mojah ada ingat sama sekali, wajar saja puluhan ribu tahun sudah nang kaya ikam aja. Ikam nang napa ikam pandir nang bulan tadi ingatlah. Napa ikam pandir tahun tadi ingatlah. Napa ikam pandir, apalagi waktu ikam kekanakan umur sehari 2 hari ingatlah. Umur nang setahun 2 tahun napa ikam menggawe. Ada ingat juga lah. Tapi siapa nak ingat? Mama Ikam ingat, kakak Ikam ingat. Ujar mama Ikam ni nakai bahari. Ikam ni nakai bahari artinya ini. Ujar mama Ikam namang gaduh. Bahari Ikam nakai waktu umur 2 tahun, 3 tahun. Kayak ini. Dada mai. Maulah kita mendustakan. Ulun kada ingat. Bila kita kada ingat, apakah perkara tu kadada? Pikirkan ya. Ikam bahari nakai artinya kaini kelakuan. Lalu ujar kita kadada ma'ai. Ulun kada ingat. Bila kita kada ingat berarti kadada lah. Ya Allah. Jadi wajar aja kita nang gawian kita, ucapan kita waktu lagi halus. Nang sembenyangan kada ingat lagi. Nah umur 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Terus ada ingat lah, sin lawasan dah. Padahal hanya beberapa tahun umur Ikam. Ada ingat lagi, apalagi nang di alam nang puluhan ribu tahun soal kejadiannya, dan itu pun terjadi di alam roh. Di antara wali ada nang ingat nih tak? Nang ingat tuh seperti Imam Sahal At-Tustari, seperti Al-Imam Ali bin Abu Talib. Karena itu Imam Ali itu kada pernah sujud lawan berhala sidin. Karena sidin ingat dengan kejadian di alam roh itu, bahwa hanya Allah Tuhan, dan itu perjanjian kita lawan Tuhan. Jadi bila nang mama itu hendak artinya sujud lawan berhala, waktu Imam Ali dalam parut nih, megagah Imam Ali, sakit parut pina mahwat, ada jadi menyembah berhala. Karena apa? Karena baju nang dalam parut ini megagah lalu sakit parut. Nah, begitu Imam Ali lahir, karena waktu itu nang mama belum berislam, jadi Imam Ali kadahakun sidin menyusu lawan Mama Sidin, karena Mama Sidin waktu itu masih musyrik. Lalu kayak apa?
Imam Ali itu sidin dibawa kepada baginda Nabi, lalu oleh baginda Nabi dijuluri ilat. Nah, jadi nang diisap oleh Imam Ali itu adalah liur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana guru sekumpul juga sidin ketika hanyar lahir sehingga dema isap banyu mama sidin juga nang diisap adalah liur tuan guru Haji Abdurrahman, pakaian daripada guru Husin Kadri, pengarang Senjata Mukmin. Itu Imam Ali. Ada lagi Imam Sahal Tustari, ingat juga Sidin, artinya aku waktu di alam roh tu Sidin, aku pinandu siapa di kananku, di kiriku, di mukaku, di belakangku. Dan mulai di alam roh tujuh aku pinandu siapa-siapa nang cagaran jadi muridku. Pinandu sudah. Karena itu Imam Sahal Tustari itu hanya menerima orang-orang nang memang di alam roh Sidin sudah tahu bahwa itu murid Sidin. Al-arwah junudun mujannadah fama ta'arafa i'talafa wa ma tanakara ikhtalafa. Roh itu seperti pasukan yang berkelompok-kelompok. Fama ta'arafa, maka yang sudah saling kenal di alam roh, i'talafa, berjinak-jinakanlah dia di alam dunia nang ini. Jinak. Dan seakan-akan kita ini sudah lawas patuh. Ikam merakat, ikam kenal lawan seseorang. Padahal kita hanya beberapa waktu, tapi asal lawas patuhnya, memang lawas. Di alam roh sudah dekat. Aku lawan kai juri itu hanya raja patuh. Hanya dalam dibungin ini. Tapi asal lawas patuh. Karena memang di alam roh sudah. Nah, jadi keadaan nih. Ikam lawan kekawanan ikam hanong dari Nangkutai, dari Kuta Baru. Mana patuhnya? Hanya saja patuhnya. Kalau di sini secara zahir dunianya, tapi asal lawas patuh kenapa yuk? Ketika apalagi rasuk, asal lawas apa patuhnya? Asal lawas patuh. Memang lawas. Waktu di alam roh. Cuma hanya saja berdebatnya. Hanya saja zahirnya jasmani ini berdebat hanya saja. Jadi itu. Wa ana ala ahdika, dan aku atas perjanjian engkau. Wa wa'dika, dan ahdi itu perjanjian. Wa'dika sama aja. Mastata'tu, semampu ulun. Karena kita ada wajah artinya memaksakan apa nang kita kehendaki bila kada Allah Ta'ala jua nang menakdirakan. Semampu kita menjaga tauhid kita, menjaga iman kita, namun tetap itu Allah Ta'ala jua. A'udzubika min syarri ma sana'tu, aku berlindung dengan engkau dari kejahatan apa yang telah aku perbuat. Abu'u, aku mengakui, laka bagi pian ya Allah, binikmatik, dengan nikmat engkau alaihi atasku. Kita ini tenggelam dalam nikmat Tuhan. Wa abu bidzambi, aku pun mengakui dan dosaku. Faghfirli, maka ampunilah bagiku. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, maka bahwasanya tidak maampuni akan dosa illa anta, kecuali engkau ya Allah, Kemudian ad-darsus sabi wa thalathun, pelajaran ke-37 bil isti'adzat, pada perlindungan. Yuk, besair. Nang ringkas saja.
Karena Qidatul Awam itu baca berdahulu aja jam 6 lewat sedikit. Aku kadang-kadang aur di rumah masih juga. Daripada tumbur tadi kadang-kadang tumbur benar. Ada sadar kada pada mikbah hidup juga. Tumbur benar baik baca Qidatul Awam itu. Baik. Bila ada terbang, saya kira jangan mengantuk bila ada atau terbangnya guring misalnya. Kada betul terbangan, yang penting jangan tumbur. Kasihan orang kampung kalau salah sangka lawan pesantren. Pesantren apa itu aja, penuntut ilmu nang apa itu aja. Ya Allah. Benar ada sadar kami kita ni benar Pak atas. Tumbur tuh kayak pasar tuh naik benar. Ya mun suara-suara nang bagus didengar. Musaya suara-suara nang kada nyaman didengar. Kayak itu aja sifat penuntut ilmu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا
مقصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم يا ربي بمصطفى بلغ مقصدنا يا ربي بمصطفى بلغ مقصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم محمد أشرف الأرام والجميع محمد خير من يمشي على قدمه محمد أشرف الأرام والجميع محمد خير من يمشي على قدمه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم الخلق كلهم يا ربي بمصطفى بلغ مقصدنا يا ربي بمصطفى بلغ مقصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Berkata guru kami Al-Ustaz Abdul Syahid Martapura, di antara nama-nama Nabi dan Rasul yang wajib kita ketahui adalah Nabi Ilyas alaihi salam. Ia adalah zuriat Nabi Harun alaihi salam. Diangkat menjadi Rasul ketika ia berumur 40 tahun. Karena kaumnya tiada beriman, lalu ia berdoa akan kaum, maka datanglah musim kemarau. Maka kaumnya minta doakan, lalu ia berdoa, dan Allah hilangkan kesusahan. Jadi Nabi Ilyas ini, sidin umur 40 tahun diangkat jadi Nabi, lalu sidin berdakwah kepada kaumnya, kada mau beriman juga, Allah datangkan kemarau panjang. Ada nyaman-nyaman sumur karingan, sungai karingan, ada kisah sulitnya nih. Akhirnya ujar kaumnya, wahai Nabi Ilyas, doakan bang kami sekira turun hujan. Didoakan Nabi Ilyas. Akhirnya kemarau itu diangkat Allah, sumur-sumur bebenyuan pulang.
dan Allah hilangkan kesusahan mereka. Tapi mereka tetap tiada beriman. Tetap kada beriman sekalinya. Jadi ini pelajaran juga bagi para pendakwah, para guru-guru juga. Ketika murid itu ada pemaasian, jangan sakit hati. Tugas kita ini cuma menyampaikan, mengajarkan, memadahi. Perkara ini memakai kada memakai, maasi kada maasi, itu urusan Allah, taufik Allah, hidayah Allah. Jangankan kita, para nabi-nabi aja menyampaikan aja juga, in alaika illal balagh. Tidak ada atas engkau kecuali menyampaikan. Nabi Ilyas kayak apa lagi sidin? Ayo, sidin berdakwah, tetap kada maasinya. Sampai ketika kaum sidin itu karena sengsara, karena azab, minta doakan Nabi Ilyas. An sudah nang sengsara, sudah susah hanyar, sudah ada parlunya hanyar beparak. Begitu didoakan Nabi Ilyas, nyaman pulang kehidupan, tetap kada mau beriman lo Nabi Ilyas. Nang lebih lagi kan Nabi Nuh itu 950 tahun berdakwah. Nang umpat sidin cuma 80 orang, 40 laki-laki, 40 bini-bini. 950 tahun. Dan itu orang-orang kafir nang jumlahnya mayoritas itu terus menekan Nabi Nuh, bahkan menyakiti Nabi Nuh, bahkan menyambati lawan Nabi Nuh. Sabar benar Nabi Nuh nih, cok aja sidin termasuk Nabi Ulul Azmi. Mohon kaya dibunginnya, alhamdulillah pesantren jalan 7 tahun. Jadi sini sudah nang 250 orangan, putra-putri tambah PPUD 400, tambah santri PPUD itu 400 kita nih sudah. Nah, syukur benar tuh. Lalu ada santri yang ada pemaasian, ngaran pesantren nih, kadang nang artinya nang baik beretaan Pak. Ada nang tacutnya juga, ada nang nakalnya juga. Ibarat nang anu tuh ada ibarat buah tuh ada napanya buah tuh nang napanya nang hirang-hirang tuh napa piraknya, ada piraknya juga. Ujian itu, saya kira guru tuh sabar. Nabi Ilyas tetap pada mau beriman, kaum sidin lawan Nabi Ilyas sabar benar sidin. Tapi Allah Ta'ala sayang lawan Nabi Ilyas, melihat Nabi Ilyas ini disia-siakan benar, kada dihargai sama sekali, maka Allah wahyukan kepadanya. Wahai Ilyas, engkau telah menyampaikan tugas kerasulan. Wahai Ilyas, ya Tuhan, tugas ikam sudah ikam sampaikan aja. Napa nang kusuruh ikam laksanakan aja Ilyas. Maka jadikan khalifah akan Ilyas. Ikam sudah habis tugas di dunia nih, wahai Ilyas. Tuh murid ikam, umat ikam sekaligus murid terkasih Ilyasa itu naja Tuhan, itu jadikan khalifah pengganti ikam. Lalu ditunjuklah Ilyasa sebagai pengganti Nabi Ilyas, dan Allah pun mengangkat Nabi Ilyasa sebagai nabi penerus daripada Nabi Ilyas. Lalu Allah angkat ia ke langit, terbang serta malaikat. Dan sampai sekarang Nabi Ilyas masih hidup. Sidin terbang tuh, tapi sidin biasanya sidin itu urusi hutan-hutan belantara, gunung-gunung. Jadi bila ikam naik gunung atau ke hutan-hutan, itu baik bertawassul, bahadiah Fatihah lawan Nabi Ilyas. Kalau ikam mendapat sidin.
Nah, kalau nang di laut itu Nabi Khidir. Dan Nabi Ilyas, Nabi Khidir ini setiap tahun naik haji, berdapat di Makkah. Waktu Rasulullah masih di alam dunia, Nabi Ilyas, Nabi Khidir berdua nih pernah datang menghadap Rasulullah. Pernah datang menghadap Rasulullah dan minta amalan, minta ijazah sholawat. Jadi para nabi aja amalannya sholawat, buntungan. Para nabi aja amalannya sholawat. Minta lagi lawan Rasulullah langsung. Karena itu ini sholawat bagus diamalkan. Ini sanadnya dari para wali-wali sampai kepada Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Nabi Khidir, Nabi Ilyas, nang nabi nang masih hidup sampai sekarang nang berdua nih, itu langsung dari Rasulullah sanad ijazahnya. Apa salawatnya? Sekali mendengar ngehafal. Apa salawatnya? Sallallahu ala Muhammad. Nah ini salawatnya. Itu salawat Khidir dan Ilyas. Dan itu pula salawat Jibril. Dan itu salawat nang jadi mahar Nabi Adam kepada Siti Hawa. Dan itu salawat amalan dari guru-guru kita. Dan itu salawat nang kurutinakan juga. Salah satu nang ku amalakan salawat itu sallallahu ala Muhammad itu. Nang rutin hari-hari itu. Sembahyang 100 kah? Ada nang kalau Habib Abdurrahman Balpaki itu sidin sampai 70.000 sehari. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 100 sehari, 100 imbas sembahyang. 100 imbas sembahyang, 500 kali sehari. Untung benar sudah. Itu nang berhitung harus ada. Nah karena sambil berjalan daripada sambil berjalan sambil barabah daripada kita diam, hati kada ingat jualan Allah Ta'ala, baik baca salawat. Karena salawat itu walaupun hati kita lalai tetap mendatangkan rahmat Allah. Nah, daripada kita tak ungut, daripada kita berenai, hati kada ingat jualan Allah Ta'ala, batin kita kada kawajo musyahadah lawan Allah Ta'ala. Pikiran kita kada kawajo tafakkur. Baik muntung barang ayuha hati kamanakah mengembara. Ayuha pikiran kamanakah malalang buana. Kamanakah pikiran mahayabangnya. Muntung barang ingat lawan Allah dan Rasul. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Aku di motor kah, di mana kah daripada aku tasbih ku bawa kah. Sallallahu ala Muhammad aja aku. Ada mengaling-aling sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Daripada kita diam wara kada ada bernilai ibadat, waktu kita tak buang sia-sia. Sambil berjalan sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allah memberi rahmat lawan Muhammad, hanya ada Allah, hanya ada Muhammad. Sambil bersepeda motor sallallahu ala Muhammad. Tapi nang berhitung ada sembahyang 100 kah? Jadi 500. Nang mesti hitungan tu ada. Nang ada berhitungan nang berapakah kita sambil berjalan sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Unjar Kiai Mustafa Bisri, kalau kada sukses orang itu, kalau kada mulia orang nang itu, ludahya muhaku jisidin, ludahya muhaku daripada sidin yakin benar dan amalan itu. Seorang santri nang amalannya itu bila keluar pada pesantren kada jadi orang mulia juga. Ludahya muhaku di sini.
asal ma'amalakan. Mun kada ma'amalakan berarti fala talumanna illa nafsak, jangan engkau tiwas kecuali diri ikam juga. Kenapa? Jangan meniwas orang kecuali tiwas diri seorang juga. Ini amalannya ada, pintu dibuka akan. Kenapa? Ada juga seorang kada mau ma'amalakan, seorang kada mau menggawi. Siapa yang salah? Kemudian Ilyas alaihissalam bin Khatub, Allah utus ia kepada Bani Israel sesudah Nabi Ilyas. Ia adalah sepupu atau ibnu am, anak paman. Ibnu am itu anak paman Nabi Ilyas. Berarti sepupulah Nabi Ilyas. Dan wafat ia ditanam di Palestina. Di Palestina. Jadi Nabi Ilyasa kuburan Sidin di Palestina. Adapun Nabi Ilyas tadi sampai wayah ini masih hidup Sidin. Kemudian Dawud alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Faslun fi ta'zimil ilm. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Faslun, pasal berikutnya kainan yang dibahas di kitab ini fi ta'zimil ilmi, pada mengagungkan ilmu, wa ahlihi, dan orang-orang berilmu. Jadi bila ikam hendak dapat ilmu, ikam mesti mengagungkan ilmu. Itu bila ikam hendak dapat ilmu, ikam mesti mengagungkan ilmu. Amun ikam meremehkan ilmu, ikam kada cagaran dapat ilmu. Termasuk mengagungkan ilmu, kita mesti menghormati wasilah-wasilah yang menyampaikan kita kepada ilmu itu. Termasuk kitab. Karena itu, walaupun belajar itu boleh aja kada udu, boleh aja. Karena memang kitab ini boleh aja kada bauduan di jabah. Nang kada boleh itu Quran. Tapi bila ikam kada baudu, berarti ikam kada mengagungkan ilmu. Orang nang hendak dapat ilmu, dia mesti mengagungkan ilmu. Salah satu caranya apa? Inya kada mau menyentuh kitab kecuali dengan baudu. Kecuali nang terpaksa misalnya ma'alih kah nang apakah. Tapi bila segan belajar nya baudu. Kan karena belajarnya mengikuti ya kalau menjapai tulisannya,